Kardom, nangliphan binong ave tongsekot pen nangliphan media aphan nangkehang ke lalo, netum pini apor, netum APHLC a-leader, mate a-president aphan lam nangkarbok lapen APG, mate amurti me ke puthak netum kardom ito. Lasi ahokpet abangke pini laso a-program kedeng atum ke lake ASDC ta kali, lapen ke alanglitum party along a-leader atum ta kali, lake BJP along keklemdun atum, pen BJP atum malo kopima kepingkhat, lahai te lahai atum keklem atumlo, lake lahai atum ke ahokpet abangke BJP amonit saidelo pini protest atum ke. Lasi netum ke Kuki atum aphan longle pinai pu netum pupe, lasi netum keningjedunji ke lalo, Kuki aphan ke netum ke detain dun nangji, khangdun-et si, mane along adim bisi, mane toi thulam nangji pusi netum ke keningje. Kuki atum aphan longle pinai ta puta netum ningjeje, patta pinai ta netum ningjeje. Lapen ke non kedamtang ASDC atum ningkan 15 kechari ahut setame, alanglitum te Karbi an kepachithu kepachithat ahem arit kechipapri those kechipri toi lapen ke those boycott ta kechibi. Lasi halaso setame Kuki atum aphan regional district Singhason along ke nangpipo puta kechak ke komat atumlo pute, lake ASDC atum kechak. Lapen halaso ahut Kuki atum aphan kechak ajoine si halaso ahut ron thama ta Kuki atum pen ta kedonang ke lalo. Lasi kechokche malo pute lake ASDC atum te keklem chokche apotsi nelitum jongdamji, ASDC atum chokche lalo. Halaso ahut Kuki atum regional district nangpipo pu. Seta nelitum ke pini arni ta chak longle la. Lapen ke non Khan Bosti along pen Dudu Colony along setame APHLC atum si Naga atum aphan longle kipipo. Thakta aproman nangpaklang tame nelitum jongsi longle kipi pute. Pen nelitum APHLC atum ke longle kipiji ajakong ta avelang, nelitum council chari longle lang. Pini law and order aron punoi, longle kechipa-empo punoi, pini council atum chipa-empo lang. Lasi hala angtan pen Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan setame ilitum te lake khang nangji kali, Assam government atum ta ladak ke khang nangji aron dolo. Hala check entry gate along khanglap lote thanglam dolo. Pen Assam government atum ta Karbi Anglong aphan nangkerapdun nangji ke alangtum anghor dolo. Athema pini state along ta BJP lo, district along ta BJP lo, central along ta BJP lo. Lasi lahai kelangle pu abangke ilitum thekdam longdaklo ke. Manipur along Meitei pen Kuki atum kepachithu kepachithat ta kechokche malo pute lake BJP, ruling BJP government atum kechokche. Lake ilitum thekdak malo. Pini anta dak Prime Minister ta damde, Assam Chief Minister ke lake North East a-convener lo, BJP party convener lo, lata damde. Lapen ke pini Narendra Modi ta damde. Te ladak ke ilitum thekdaklo. Laso apotsi kechokche ke BJP a-government atum lake kedamtang Arleng Hiyan atum komantu pen lone ilitum Hemprek kar-i pen halaso ASDC ahut setame pahailo, setame halaso Hemprek kehang ta kopilo, Karbi hi atum pinangan thilo, ahem re chiprilo, lapen ke social boycott kechibi pen pini arni ta ning kangsamse atum. Lasi netum pini arni ta APHLC atum pen ke mane hem kipidam, mane aphan kechok, mane aphan kangton puta ave, mane aphan ta ahem re pidamlo puta ave. Setame ASDC ahut adin akai ke ASDC ahut ke kopilo District Council phak aroi puta alangtum si ketok, lapen kahaidet pen ludam tur ta alangtum. Lapen halaso ahut belek belek a-party atum meeting dolo pute pini ban ketardunji, komat, kopi komat atum lo pute la non ason son ali kechonpho atum ason son amonit atum do ajoine te halaso setame chithu chithan nanglo, ahem re chipri nanglo. Lasi non kevangjilang an setame, non social media along kevang atum an setame neli kechoningriji abang ke lalo. Nanglitum non ruling a-party atum nangkepingkhat aling ke nanglitum lahai Karbi an abang ke ilitum chiputon nangnelo, chipusin nangnelo pusi neli pachini. Lapen ke non lahai akam keklem setame komatlo pute mastermind mind lo pute lake non council kechari bom atum CEM, EM, MP, MLA atum si a-mastermind pusi neli damdaklo. Lasi lahai abang ke kevangjilang an setame keklem kechokche ke BJP keklem chokche theklo, thekdaklo. Lapen ke la non ilitum ASDC kedamtang, ASDC atum keklem kechokche ta ilitum thekdaklo. Lasi alanglitum Hemprek alam keningje pu abang ke BJP no, ASDC no setame alanglitum chitherak nangji. Alanglitum Karbi aphan kon apran amui en-etlo, setame pini Hemprek ke avedetlo. Lapen ke BJP atum ta kedamtang an ke Hemprek pu non abang ke a-slogan anta Hemprek slogan ke avelo, setame alanglitum kipu abang ke Hemprek hangbom nangji. Setame Hemprek setame lake long un-elo. Pini Hemprek kehang nangji atum kalilo, pini BJP atum Hemprek kipi a-party lo. Te pi apotsi Karbi Anglong aphan Hemprek. Lasi lahai ke chitherak chenai, pini social media along Pini CEM Tuliram Ronghang Council along CEM dolo pu amatsi aphi dun toi nangji pu kali, alam kroidun re nangji pu kali. Sitame mo party abangke ilitum Arleng an abangke ko-anlo. Monit an ke chun tahai. Sitame Arnam nangkebisar lote non kechon pro atum an sitame pinap pinap dik pen kopi kesung tong pupune ilitum chechinine. Badu noi ta chechinine, neli ta chechinine, badu ta chechinine. Lasi ahokpet keklem abang aphan abangke ilitum ke hirjume pinangji. Tangka maha nangpichomlo pule itum soi tap re nangji, klem tap re nangji, pu tap re nangji pu kali. Ba condemn tap re nangji pu kali. Sitame ilitum munthi dun pame pensi ilitum lang nangji. Pini o nelitum pudamji. Pini Mukut Mahanta asonson alangli no ya si khorot re pin pensi EM kelo. Ilitum theklonglo. Ante lahai kopi pusi langdun dinglo. Pini social organization atum punon, KSA atum punon, ba ASDC atum punon, pini objection dolo ma? Lapen ke hala Ajit Kumar Dey asonson. Ante nanglitum jongsi Sixth Schedule aphan Karbi Anglong aphan kachinghon re la-an kachinghon relo pute, nanglitum hala dak Sixth Schedule ateng pu pute lahai atum MAC nangthurdun longlelo. Kopi pusi nangthurdun longloklo? Pini Pawan Kumar Rai aphan asonson sitame nanglitum ticket chonghoi pidet pu nanglitum council asor ba state BJP atum aphan nanglitum pudun theklo ma? Pudun thekthe, halahai si khangdun nangji. Ante nanglitum khangdun re. Pini Munna Chauhan asonson ilitum a-CEM aphan jumeme junono pulo. Kali li kalang lang nangjilo. Pini amurti keilo ma ante? Amurti ke keji kali, ardom rong ne pini ke thek. Lason ne chokchedeji. Lasi kechokche aphan ne chokche pu nangji. Pen halahai Karbipi atum pini ko lason kechiplang nangret kopi pulo? Ilitum aphan nanglangret pi pulo? Lahai ke bisar kindar kave pulo. Law and order pen atum ta order rep thekthedet pulo. Pini chethan parli Karbipi atum along sitame, la non BJP nangkachari pen ajoine si Karbipi atum along sitame penang an atum abangke alanglitum sai jokje pen sitame meme hingno akam ta klem nangkoklo. Lake neli abig dun pu alanli. Athema inghan kechono, bap kechono. Laso apotsi kisuman atum ke lahai kechoklem nangkok ta komatlo pute lake kechokche ke political atum masi jong nangkok. Lason thakthak si non ke arlo osomar atum si meme hingno keklem pulo. Non kevang jilang an ke pinso atum ta meme hingno klem pu. Kopilo pinso atum keklemji ke abangke cho nangkokji, en nangkokji apotsi alanglitum abangke kopilo klempo? Mane achainong hupo, mane abing hupo, mane ahem longhong hudampo, mane adukan hupo, mane aphan dakaipo. Lasonsi non ke pinsomar atum sitame nangklang rongpo. Lason tangka maha avepin pini Karbi Anglong chingthurpiklo pu, tovar dolong me ave, ambulance ave, bank ave, Karbi Anglong along nahok le dam sitame tovar kevak saide, dolong kave saide, chitrak nangji lahai sitame. Kopi pulo pute lake BJP atum ke Himanta kopi ma nangpingkhat lahai kekroidun aret pulo. Lasi nelitum kejong dangji abangke lahai keklem kedam kechokche A to Z abangke komat a-policy lo pute mastermind ke lake hala state pen ke Himanta Biswa Sarma lo, lapen dak Karbi Anglong along abangke CEM lo, Team Karbi Anglong atum lo. Lasi kechokche akam keklemji ke non si ke-ong ale, athema alangtum abangke non abangke ko-an lone development akam chaklo sitame keklem ke parlin phil le. Lasi mo election ji chebhaiji aphansi kali kali kalang lang akam klembomlo. Lasi non Khan Bosti tangho, Tudu Colony tangho, ta nelitum aphansi akoi nangpilo longle kipi. Hai chak longle, pu longle. Piji pu netum pu longle. Pen netum kipiji ta jakong ave, netum council kechari atum kali la. Nelitum along land revenue EM ta ave, nelitum along CEM ta ave, MP MLA ta ave la. Jakong masi ave la. Lasi alangtum si keklem, chokchok oi je ta alangtum si keklemlo ke. Kedamtang MP election aphrang aphrang sitame Bokajan along Kiri pharo isi, nerkep Bihari atum aphan longle jordet puta. Laso alam kita klanglo ke ante. Laso apotsi alanglitum si kechokche. Pini KSA fraction dokok. Sitame kopi pulo? Non ke aphrang ke pho pulo. Non throk nangdothulo. Women KSA pu nangdothulo. Ante women KSA nangdokok ta konat pulo pute lake political background atum lo. Political atum pini kechari a-political atum si lahai KSA sitame alanglitum ale kechonji aphansi alanglitum KSA ta belek belek a-group thakreplo. Lasi political atum si kethak lake. Alanglitum ajakong do ke. KSA atum aphan isivet dotu pu. Tapa dodedet kopi pu. Pini Kra pen Kara atum aphan, Karbi Rong Asar pen Karbi Anglong Rong Asar atum aphan sitame alangtum padothip mo, sitame lata padothip thide ke. Lasi alanglitum si Okhomia asar lamthe pu asonlo. Hirui ta alangtum si chiplang si karchu, ako alangtum si ako bes ason kechiplang pen ta alangtum si kejari. Lasi alanglitum si lahai ke akam ta ketoi, lapen ako alangtum si ako lahai abangke ako ke-stop dunji, kechikrong ta alangtum ke-stop dunji, ba ladak kekhang dun ta alangtum si kechikrong. Lasi kechokche an abang ke lake pini Karbi Anglong kechokche do-an sitame lake Team Karbi Anglong atum si adai chen nangji pulote nelitum APHLC or Karbi Anglong pen ke East West Dima Hasao APHLC pen nelitum jongdundetlo. Lapen ke lahai ke nelitum ning ingsamse alangtum nangkarbok alam an meke methang methang atum si mo chechinipo. Pen pini Karbi Anglong arat atum chini keklem kechok kechokche komat atum si keklem ma pu abang ke itu jat chinilo. Pini Karbi Anglong abang ke kopi pulo mate jangthanglo, ajat longle langdam sitame. Laso apotsi nelitum pini ladak press meet kedo ke lason ipiji jongsi ke reji pute dopik la Karbi Anglong along ke mimi ingno no abang keche kebi atum nangkeklem. Halahai atum aphan ipiji kaitha. Muna Chauhan aphan son son ta kaitha. Kopi pulote non abang ke, non ke amur abang areng aphan ardom longle pute amurti bonai ra ardom rong laso ateng pute. Lasi ilitum aphan nangpu lahai ako hala kedamtang setame Hagrama pilo pu, CM aphan si pagol pu pu. Te halason ta kopilo bithe. Ta nelitum a president ke komane aphan si akehingno alam kipudam kangton kangthi ta kijuno pu. Laso apotsi nelitum ning duk pensi pini dak press meet do nangkoklo, kardom.